yw Iachawdwriaeth? Mae'n air byddwn ni'n ei ddefnyddio'n lled aml fel Cristnogion. Ond efallai mae'r peth gyntaf gallwn ni ei ddweud yw bod gennym ni lawer o eiriau sy'n disgrifio'r cyflwr bendithiol yma. Mae'r Cristion yn ei arddel trwy fedydd ei fod yn enaid sydd yng ngolwg Duw wedi ei achub rhag allu pechod a marwolaeth i'w ddinistrio yn rhagwyddoldeb. Gallwn ddefnyddio geiriau arall, megis achubiaeth, cadwedigaeth, gwaredigaeth ni'n gweud na yng ngweddi'r arglwydd, gwared fi rhag drwg. Prynedigaeth hyd yn oed iechydwriaeth. Fel oedd yr esgob y diweddar Saunders Davies yn ei draddodi, mae 3 pheth wedi digwydd oherwydd ein harglwydd Iesu Grist sydd wedi gwneud y fath beth a iachawdwriaeth yn bosib, sef y cryd, y groes a'r bedd agored neu'r bedd gwag. O iawn ddechrau trwy ddweud stori fach. Pan o'n i'n blentyn, siŵr o fod byti 11, o'n i'n un o griw o blant yng Nghastell Newydd Emlyn. Oedd yn hoffi chwarae yng ngerddi plas Cilgwyn. Neu a dweud y gwir, chwarae yn yr allt oedd yn ffinio tir y plas. Doedd ddim hawl dyn ni fod yna, a roedd y ffaith yna yn gwneud y gamp o chwarae yn yr allt, hyd yn oed yn fwy deniadol a chyffroes. Roedd hen wraig yn byw yn y lodge, a phan oedd hi'n gweld ni'n dod, roedd hi'n dod mas a phrygethu wrtho ni, sim hawl da chi fynd mewn fyna. A mae fe'n ddancherus, mae'n nadredd a llewod a crocodiles. Wel, sy'n eisiau chi ofyn beth oedden ni'n neud nesaf, ond yn sicr bydden ni ddim yn mynd adref. I fod yn deg, o'n i'n blant bach drwg, ond o'n i ddim yn blant cas. Mewn ffordd, oedden ni yn ddiniwed. Doedden ni ddim am beri dolir i neb, ond fel oedd mam arfer dweud, o'n i'n ddigon hen i wybod yn well. Hyd yn oed yr oedran hynny, roeddwn yn y cyflwr mae'r llyfr gweddi cyffredin yn ei ddisgrifio. Nid ydym wedi gwneud y pethau y dylasem ei gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasem ei gwneud. Hwn yw'r cyflwr o fod wedi ein geni mewn pechod, ein hetifeddiaeth ysbrydol oherwydd y gwymp yn Eden. Y rhwyg sydd wedi digwydd yn nefnydd ein perthynas ni gyda Duw. A mae'r apostol Paul yn ei ddisgrifio yn ei lythyr at y Rhufeiniaid. Yn lle gwneud y pethau da dwi eisiau gwneud, dwi'n dal ati i wneud y pethau drwg dwi ddim eisiau ei gwneud. Nawr, rydyn ni byw mewn oes sydd yn rhoi yn wylo'r unigolyn yr awdurdod a'r adnoddau i wireddu pob math o welliannau yn ein bywyd, efallai yn fwy nag erioed yn ein hanes. Os ydych chi'n unig, mae grwpiau dir i yw ymuno â nhw, heb sôn am Zoom a Facebook. Os ydych chi'n ridew fel fi, gallwch chi gael tabledi i golli pwysau, sy'n mi gael dy fi. Os ydych chi'n ddiflas, mae digon o gyfleoedd i wneud crefftiau neu mynd am wac. Os ydych chi am gadw'n heini, gallwch chi ymuno â gym neu chlwb rhedeg ac yn y blaen pob math o adnoddau ein gwelliant a sy'n byd yn bod ar hynny. Ond does dim byd i gael. I wireddu ein iachawdwriaeth a gallwn ni ein hunain ei wneud. A mae'r celwydd hefyd
fod ddim diw i gael a bod ddim ots am gyflwr ein heneidiau ni, yn un newydd iawn yn hanes ddynol rhyw. Mae pobl bob amser ac ym mhob lle ar hyd yr oesoedd wedi credu mewn Duw o ryw fath ac yn y rheidrwydd i anelu at fod mewn perthynas o iawndir gydag ef. Ond shwt mae gwneud hynny? Nid ydym yn gwneud y pethau y dylasem ei gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasid ei gwneud. Ni'n ymwybodol o'r angen ymwyrediad, heb fod yn gallu ein gwared ein hunain, ymrwymiad ddwbl felly, sy'n ein tynnu mewn cyfeiriad yn erbyn ein lles a'n daioni. Mae gwirth yr ymgnawdoliad yn dangos dyhead Duw o'r dechrau i gwiro'r rhwyg y nefnydd y berthynas ac i gyflawni'r iawnder yma. Mae'n danfon yr Iesu i gymryd ein natur ni, ond mewn perthynas ddirwygedig. Y Duw ddyn dibechod gyda ni. Duw gyda dyn mwyn i ddyn fod gyda Duw. Ac yr ydym yn adrodd y wirionedd yma yn ein credo. Mae geiriau'r garol ar gyfer heddiw'r bore yn dangos dyhead Duw i achub ac i wared ei bobl o'r cychwyn. Yr addewid i adda, y byddai ei had yn damsgen ar ben y sarf. Am fywiol ddŵr Esekiel, yn arwydd o adferiad Israel, a phresenoldeb Duw ei hun yn rhoi bywyd. A bendithion iachusol yn llifo fel afon o deml Dduw. Mae Eseia yn sôn am yr un cadarn o Fosra yn frenin godidog, ac am y gwreiddym bach yn blyguro o foncif Jesse. A'r cyfan yn cael ei grynhoi yn gywrain mewn baban bach ar lun y Mair. Ar gyfer heddiw'n bore yn faban bach, ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach. Y cadarn ddaeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Seina yr iawn, gaid ar Galfarian faban bach, yn faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Caid bywiol ddŵr Esekiel ar lun y Mair, a gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Caid bachgen doeth Eseia ar addewid roed i adda ar alfa a'r omega ar lun Mair, mewn côr ym Bethlem Juda ar lun Mair. Diosgodd Crist o'i goron o'i wirfodd, mwyn coroni Seion o'i wirfodd, i blygu ben di halog o dan y goron ddyreiniog, i ddioddef dirmig lludiog, o'i wirfodd, codi pen yr eog o'i wirfodd. Am hyn, bechadir brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir y gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, am hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Ac fe'i croeshoeliwyd ef. Mae'n rhaid bod yn deimladwy, ond hefyd atal ein tuedd at sentimentaliaeth wrth ystyried y groes. Dyma oedd modd arferol
yr ymerodraeth Rhufeinig i gosbi drwy gweithredwyr mewn ffordd oedd yn arswydus ac yn erchyll. Mae amcamgyfrif geidwadol fod tua 300,000 o drieinied wedi ei dienyddio yn y modd yma, ac amcamgyfrif fwy rhyddfrydol yn awgrymu rhai miliynau. Drianna nhw. Ond i fi fel Cristion, erchyllter croeshoeliad yr Iesu yw'r hyn mae'r ymynydd Cefnid Jones wedi dehongli yn ei emyn fawreddog. Pan groeshoeliwyd Iesu, torrwyd beddrod i obeithion. Roedd rhywun yn dda, yn llawn daioni. Rhywun oedd yn hardd a theg eilin, yn llawn tegwch. Rhywun oedd gyfiawn. Rhywun oedd nid llai na Duw ei hun, yr addewid, yr un a ddyhewyd amdano gan y cenhedloedd dros ganrifoedd lawer, wedi ei daflu ymaith fel sbwriel bob dydd. Nid yn unig dyn a groeshoeliwyd, ond gobaith, a chariad, a thangnefedd, a chyfiawnder, a'r hir obaith am iachawdwriaeth. Mae hwn yn beth sydd yn wirioneddol erchyll, y peth mwyaf ofnadwy erioed. Troes ddydd y nos a rhwygwyd llenni hyd yn oed y deml, torrwyd beddrod i obeithion, ac adeiladwyd sylfaen i anobaith, efallai byddai'n para am byth. Ond cododd Iesu, a gadael bedd gwag. A chydau atgyfodiad a'i esgyniad i'r nef atgyfodwyd nid yn unig corff, ond cariad, a gobaith, a heddwch a chyfiawnder, a seliwyd am byth yr hir obaith, am iachawdwriaeth, am waredigaeth, mewn cyfamod newydd yn ei waed. Ac un peth arall, nid iachawdwriaeth bersonol yn unigol i'r fi fawr, ond pechod yr holl fyd, ac adferiad yr holl greadigaeth. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn nyfnderoedd chwerw loes, torrwyd beddrod i obeithio neu rei anwyl wrth y groes, ond cododd Iesu, nos ei trallodaeth yn ddydd. Gyda sanctaidd wawr y bore, teithiau'r gwragedd at y bedd, clywyd yn sŵn ei camre, gwelid tristwch yn ei gwedd. Ond cododd Iesu, o cheneidiau troes yn gan. Wylas eion mewn anobaith, a'r gelynion yn cryfhau, gwelir myrdd yn cilio ymaith at y llorau diwiau gau. Ond cododd Iesu i wirionedd gorsedd fydd.